Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita masih dipertemukan oleh Allah dalam program kita Kilatan Ramadan yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamamizadah pada pertemuan ke-14. Sebelum kita melanjutkan kajian kita, mari kita berdoa bersama-sama dengan membaca Fatihah. Semoga dengan perantara bacaan Fatihah ini kita diberikan ilmu yang bermanfaat, kita dilimpahi rizki yang berkah, kita dipanjangkan umurnya untuk beribadah kepada Allah, untuk menjadi para perindu dan pecintanya. Ala hadhihi niyah bisyirul Fatihah. Kita masih sampai kepada ayat ke-54, di mana kita masih melanjutkan tafsir dari ayat ke-54, "Falyawma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun." Kemarin diceritakan bahwa ketika hari kiamat itu akan terjadi beberapa hal, dari dibangkitkan dari kubur sampai ke mizan, sampai ke sirot. Nah, ini kita sudah sampai di sirot, ya. Nah, apa yang terjadi ketika di sirot? Disinilah Rasulullah membawa panjinya, membawa benderanya untuk menyelamatkan umatnya. Bahkan para nabi-nabi itu berada di panji beliau, di bawah panji beliau atau di bawah bendera beliau. Kamaruya, ini sebagaimana hadis Kamaruya kaya oleh den riwayatkan Nabi sang kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam anna Adam satman Adam alaihi salam wa min dunilan sangking sangisore Adam alaihi salam tahta liwa'i ku ing dalem ngisore panji ingsun, ngisore bendera ingsun summa taji'u. Nah, ini diceritakan bahwa Nabi Adam dan juga nabi-nabi lain min dunihi setelahnya itu juga di bawah panji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa taji'u nuli teko sapa malaikatu malaikat bil khulali kelawan pira-pira perhiasan. Kalau kemarin saya membaca hilal gitu ya, ternyata khulal jamaknya itu fu'al ya. Maka ini sebagai ralat juga. Kelawan pira-pira pepas wal burokilan buruk wa taji lan mahkota wa yunaduna lan undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem dia sabikuna utahe wong kang dhisik ukatahe wong kang cepet al awaluna tong awal kabeh fayaqulu mongko ngucap sapa Abu Bakar, jawab sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, ucapane labbaika nggih sendika dawuh wayu nalan maringi sapa malaikat lahu marang Abu Bakar tilroya ta ing mengkono-mengkono bendera fayajtami mongko kumpul tahta ing dalem sangi sore royah sapa al muhajiruna wong kang padha hijrah kabeh wasati kunalan wong kang beneraken kabeh wayat hulu nalan mlebu sapa muhajirun wasiddiqun al jannata ing surga mau sertane Abu Bakar. Kemudian di sini malaikat mendatangi ya, malaikat mendatangi dengan berbagai perhiasan ya, dan juga buruk serta mahkota sambil menyeru, di manakah orang-orang yang as-sabiqunal awwalun, orang-orang yang awal ketika datangnya Islam itu langsung gerak cepat menerima. Maka Abu Bakar langsung labbaika nggih sendika dawuh ya saya. Wayutuna, kemudian malaikat memberikan Abu Bakar bendera, sehingga di bawah bendera inilah akan kumpul orang-orang muhajirin, orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan orang-orang inilah yang akan masuk surga bersama Abu Bakar. Sumayatuna nuli nekani sapa malaikat royatan ing bendera wa yunatuna lan undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem di aladina utawa wong akeh yang suruh kang nulung sapa aladina dinal Islam ing agama Islam fa yaqulu mongko ngucap sapa Umar radhiyallahu taala anhu labbaika nggih sendika dawuh wa yutuna lan maringi sapa malaikat lahu marang Umar tilka royata ing mengkono-mengkono gendera fayajtami mongko kumpul tahta tilka royati ing dalem sangisore mengkono-mengkono gendera sapa al-adiluna wong kang adil kabeh wal amiruna lan wong kang perintah kabeh bil ma'ruf kelawan ma'ruf wan nahuna lan nyegah kabeh anil mungkar saking mungkar wa yadkhuluna lan mlebu sapa
Adilun wal amirun mau sertane Umar, Sumayyat mau sertane Umar. Oke. Kemudian selanjutnya malaikat juga membawa bendera dan ini menyeru lagi di manakah orang-orang yang menolong agama Islam. Maka Umar langsung menjawab labbaika sendika dawuh kula. Maka kemudian malaikat memberikan satu bendera kepada Umar. Disitulah kemudian Umar akan memimpin orang-orang yang adil, orang-orang yang memerintahkan kepada ma'ruf dan mencegah kemungkaran dan masuk surga bersamanya. Sumaya tunanuli nekani sapa malaikat royatan ing bendera wayuna tunalan undang-undang sapa malaikat enak iku ing dalem di alladzina utawa ngakeh yung fikuna kang ifaka ke sapa alladzina amwalahum ing bondo-bondo ne alladzina fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Ini lala sawab pakai Allah ya, fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Wa yang qululan jawab sapa Utsman radhiyallahu taala anhu labbaika sendika dawu wayutuna lan paring sapa malaikat tilka royata ing mengkono-mengkono bendera fayastami mongko kumpul tahta royati ing dalem sangisore benderane Utsman sapa kuluman setiap wong anfaqa kang infaka sapa man malahu ing bondone man fisabilillah ing dalem dalane Allah wa yadkhuluna lan mlebu sapa kuluman anfaqa malahu aljannata ing surga mau sertane Utsman. Kemudian malaikat menyeru lagi sambil membawa bendera. Siapakah orang-orang yang menginfakkan hartanya untuk di jalan Allah? Maka Utsman mengatakan saya. Utsman labbaikan jih sendikoda wa yutuna. Kemudian malaikat memberikan bendera yang dibawa malaikat tadi kepada Utsman dan disinilah Utsman mengumpulkan orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah. Maka orang-orang ini akan masuk surga bersama Utsman. Maka orang-orang yang senang sekali beramal, ya, insyaallah nanti akan bersama Utsman masuk surga. Sumayatuna nuli nekani sapa malaikat royatan ing bendera wayunatuna lan undang-undang sapa malaikat ana iku ing dalem di auliya Allah utawi kekasih Allah fayaqulu monggon jawabi sapa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala nu labbaika sendika dawu itu nalan paring sapa malaikat lahu marang Ali tilka royata ing mengkono bendera fajtami mongko kumpul tata royati ing dalem sangisore benderane Ali sapa kulul auliya setiap para wali wa yadkhuluna lan mlebu sapa auliya jannata ing swarga mau sertane Ali. Kemudian malaikat membawa bendera lagi dan mengatakan siapakah orang-orang di mana ya, di manakah wali-wali Allah, kekasih Allah. Maka Ali bin Abi Thalib mengatakan nggih labbaika ya. Kemudian malaikat memberikan bendera dan disitulah Ali akan mengkoordinir para aulia, para kekasih-kekasih Allah yang kemudian bisa masuk surga bersama Ali. Sumayatuna nuli nekani sapa malaikat royatan nakakem sapa malaikat royatan ing bendera wayunatuna lan undang-undang sapa malaikat enak iku ing dalem di alladzina utawa angka kota lukang utilu kang den pateni sapa alladzina fit dunya ing dalem dunya dulman halu dolim fayaqulu mongko ngucap sapa Husain ibnu Ali radhiyallahu taala anhu labbaika nggih sendika dawayu tu nalan maringi sapa malaikat lahu marang Husain artil karoyata ing mengkono-mengkono bendera fayajtami mongko kumpul tahta royati ing dalem sangisore genderane Husain sapa kuluman setiap wong kutila kang den pateni sapa man dulman halu dolim wa Fatimah Zahra ulan utawi Fatimah Zahra radhiyallahu taala anha utama humiku ing dalem ngarepe man kutila zulman wa biati halan niku kelawan tangane Fatimah al-yumna kang tangan komisun utawi komisu Husainin utawi klambine Husain mademiyan kang gudres geteh wa biati halan iku kelawan tangane Fatimah al-yusra kang kiwa komisu Hasanin utawi klambine Hasan masmuman kang glubret kang kena racun watakululan ngucap sapa Fatimah ya Rabbi pangeran ingsun hud mugi ngalap panjenengan madlumati ing doleman ingsun minad dolim saking wong dolim
Fayaqulu mongko jawab sinten Kanjeng fayaqulu mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laha marang Fatimah ya Fatimah tu he Fatimah hadzal yaum utawi kelah dina yaum syafaat iku dina syafaat la yaumul khusumati ora ono dina perselisihan fatarokat mongko ninggal sapa Fatimah tu Fatimah radhiyallahu taala anha al husumata ing perselisihan min kalami abihi sebab saking ucapane bapake Kanjeng yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa yadkhulu nulim mlebu al jannata ing surga sapa kulo madlumin setiap wong kang den dolimi mal Husaini serta ne Husain radhiyallahu taala anhu. Kemudian di sini malaikat membawa bendera lagi dan mengatakan di mana orang-orang yang dibunuh di dunia secara zalim. Maka Husain mengatakan labbaika. Sendika dawuh. Kemudian malaikat memberikan bendera kepada Husain. Maka disitulah orang-orang yang dibunuh ketika di dunia secara zalim. Zalim itu artinya dibunuh tidak karena hukum kisos. Gitu. Maka ini akan berkumpul bersama Husain. Dan di situ Fatimah Zahra, ibunya, ya. Fatimah Zahra itu anak Rasulullah, berarti Husain ini adalah cucu Rasulullah. Ini di depan orang-orang ini tadi dan membawa pakaiannya Husain yang penuh dengan darah. Karena Husain itu dibunuh, ya. Husain itu dibunuh. Sedangkan di tangan kirinya itu membawa pakaiannya Hasan yang ada racunnya, ya. Maka kemudian Siti Fatimah, ya, ini mengatakan ya Rabbi khudh madlabi, ya Allah ambillah kedoliman dari orang-orang dolim ini, ya. Ya, artinya balaslah orang-orang dolim ini. Maka kemudian Rasulullah mengatakan, wahai Fatimah, hari ini itu bukan hari perselisihan, hari ini adalah hari syafaat. Maka berdasarkan perkataan bapaknya yaitu Nabi Muhammad SAW, Fatimah meninggalkan dengan ikhlas. Summa yadkhulul jannah, maka kemudian orang-orang yang didolimi, ya, besok orang-orang yang didolimi di dunia maka besok akan bersama Husain radhiyallahu taala anhu. Summa yatuna nulinakani sapa malaikat royatan ing bendera wayakulu fayakulunan monggo ngucap sapa malaikat aina iku ing dalem di aladina utawi wong akeh tabu kang tobat sapa aladina taubatan kelawan tobat nasuhan kang bener-bener tobat wa sabatulan tapi sapa aladina ala taubati mengatasi taubati aladina fayakulu monggo jawab sapa al-wahshi qatilul hamzati iku kang mateni Hamzah labbaikan sendika dawuh itu nalan paring sapa malaikat lahu marang wahshi tilka royata ing mengkono-mengkono bendera fasitami monggo kumpul tahta royati ing dalam sangi sore benderane Wahsy sapa jami utawi ini sebagian sekabehane wong kang padha tobat wa yadkhuluna lan mlebu sapa taibin aljannata ing surga mau sertane Wahsy. Nah, di sini kemudian malaikat juga sama membawa bendera dan mengatakan, ini di mana orang-orang yang dulu di dunia ini tobatan nasuha, benar-benar tobat dan terus dalam tobatnya sampai kepada hari kematiannya. Maka Wahsy mengatakan, Wahsy itu adalah yang membunuh paman Nabi Hamzah. Ya, sedih sekali Nabi Muhammad kehilangan Hamzah. Tetapi walaupun membunuh Hamzah dia tobat. Nah, tobat dan menetapi tobatnya itu sampai akhir hayatnya. Maka kemudian besok pada yaumul qiyamah orang-orang yang tobat ini akan bersama dengan Wahsy masuk surga. Summa yatuna nulinakan sapa malaikat royatan ing bendera wa yunatuna lan undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem di alladzina utai wong akeh hum kamu la di alladzina fi sholatihim ing dalem sholat alladzina khusyuna iku khusyuk kabeh. Ini juga sama orang-orang yang besok sholatnya khusyuk akan dipanggil oleh Allah bersama orang-orang yang khusyuk. Summa yatuna nulinakan sapa malaikat royatan ing bendera wa yunatuna lan undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem di adzakiruna utai wong kang dzikir kabeh Allah ing Gusti Allah katsiron hale akeh. Nah, ini ya juga sama orang-orang yang besok yang banyak zikirnya, nah ini juga akan dipanggil, akan di bawah satu panji. Sumayatuna nulim menekani sapa malaikat royatan ing
bendera wa yunaduna lan undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem al khaifuna utawa wong kang wedi kabeh atau sehingga nekani sapa al khaifun ala hadhil wujuh yang antase ikilah pira-pira wajah ikilah pira-pira bentuk royah salah samiatin ing 320 lan wa isrina lan 20 apane royatan bendera nili analitinil islami krono sateme kedue agama Islam salah samiatin apa 320 la ala syawab karena ini nasab ya wa isrina la ala syawab wa isrina ran 20 apane ahkaman hukum syariatan kang bangsa syariat kama kala kaya lene ketika sinten Allah Gusti Allah wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara al ayatan urusna sira ing ayat wasiqal den kiring sapa ladina wong akeh taqwa kang padha takwa sapa ladina rabbahum ing pangerane alladina ilal jannati marang surga zumara hale golongan-golongan al ayatan sira ing ayat. Ini besok malaikat juga memanggil orang-orang yang taat, orang yang takut kepada Allah sehingga mereka mendatangi setiap royah ini, mendatangi golongannya ya, golongan yang kalau orang yang khaifin ya bersama khaifin, taibun ya orang-orang yang taibun. Ini kira-kira sampai 320 bendera. Ya, karena apa? Di dalam agama Islam itu ada 320 hukum syariat. Ya, sehingga orang-orang itu sesuai dengan apa kebiasaannya di dunia. Maka orang itu asalkan mau istiqomah di dalam amalnya, maka kemungkinan besar akan mendapatkan satu kesempatan untuk di bawah satu panji. Makanya orang itu kan biasanya punya passion ya, punya kecenderungan. Orang senang sholat, kalau sholat itu senang banget ada, tapi puasa nggak terlalu kuat. Tapi orang itu yang senang puasa, tapi sholat itu ya hanya yang wajib saja ya banyak. Ada yang senangnya itu membaca Al-Quran saja, ada senangnya membaca Al-Quran tapi sholat malam ya jarang ya, ada juga. Nah ini orang-orang yang orang-orang yang tetap dalam amal-amal mereka istiqomah. Kalau sekarang syukur-syukur banyak ya amalnya itu yang dikerjakan banyak sehingga bisa milih mau ikut royah mana. Tetapi kalau tidak, paling tidak harus punya satu amal yang dipegangi. Semoga nanti dapat menjadi salah satu golongan yang masuk dalam 320 ini. Amin. Summa yunaduna nuli undang-undang sapa malaikat aina iku ending di Fir'aun utai Fir'aun wa yatuna lan nekani sapa malaikat bi kelawan Fir'aun wa ala rasilan iku yang atase sirai Fir'aun tajun utawi mahkota minan nari sangking neraka fa cetami mongko kumpul indau ing dalem sandinge Firaun sapa jabbaruna wong kang gumedhe kabeh wal mutakabbiruna wong kang sombong kabeh wa Firaunu lan utahe Firaun kutamahu ing dalem ngarepe jabbarun wal mutakabbirun yusakuna halatin kiring sapa jabbarun wal mutakabbirun ila jahannam marang jahannam. Kemudian malaikat kalau tadi adalah orang-orang baik, sekarang yang jelek. Di manakah Firaun? Nah, Firaun dicari. Nah, ini Firaun ini juga punya kelompok, ya. Orang-orang yang mutakabbirun, orang-orang yang sombong, orang-orang yang merasa besar, orang-orang yang gumede, ya. Nah, ini akan bersama Firaun dan Firaun sebagai pemimpin yang akan masuk ke dalam jahanam. Jadi nanti yang pertama dan orang-orang ini juga akan mengikuti di kepala Firaun ini ada mahkota dari api, jadi yang menyala-nyala, jadi kayak terbakar terus gitu ya. Summa yunaduna nuli undang-undang sapa malaikat aina iku endalem di qabilu utawi qabil Ibnu Adam yaiku Ibnu Adam aina iku endalem di qabilu utawi qabil Ibnu Adam anake Adam alaihi salatu wassalam
fayatuna mongko nekani sapa malaikat bihi kelawan Qabil wala unukilan ing atase gulune Qabil salah silu tairante minan nari saking neraka wala rijlahilan ing atase kelorone Qabil aglalun utawi belenggu minan nari saking api bukan neraka ya api minan nari saking api fayajtami mongko kumpul indau ing dalem sandinge Qabil sapa jamiul khusati kabehane wong kang padha hasud wal qatilin ala wong kang padha mateni kabeh dulman kelawan zalim wa Qabilu lan utai Qabil kutama humiku ing dalem ngarepe khusat wa qatilin yusakuna halatin giring kabeh sapa khusat wal qatilin ila jahannam marang jahanam. Begitu juga besok Qabil akan dipanggil. Di mana Qabil? Nah, ini Qabil ini di lehernya akan rantai dari api dan juga kakinya juga dibelenggu dari api. Maka orang-orang yang hasud, orang-orang yang membunuh secara dolim di dunianya, dia akan bersama Qabil digiring ke neraka jahanam. Sumayuna tuna nulin undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem di Ka'ab bubni Ashraf utai Ka'ab ibnu Ashraf Ka'ab ibnu Ashraf Rasul Yahudi yaitu pimpinan Yahudi wa yaduna lan nekani sapa malaikat bi kelan Ka'ab walayati lan iku ada setangane Ka'ab aklalun utawi belenggu minan nari saking api fayustami umangka kumpul indaw ing dalem sandinge Ka'ab sapa satiruna kan wong kang padha nutupi kabeh lil hakim marang kebenaran wa Ka'bu benu al Ashraf utai Ka'ab bin Ashraf kutama ngarepe satirun yusakuna te halitin giring sapa satirun ila jahanam marang jahanam. Nanti juga Ka'ab ibnu Ashraf yaitu pimpinan Yahudi yang menyembunyikan kebenaran tentang kenabian Nabi Muhammad ini juga akan dipanggil. Ya, dipanggil dan di sini dia akan disiksa, tangannya itu ada belenggu dari api. Maka orang-orang yang mau menyembunyikan kebenaran ini besok akan bersama Ka'ab ibnu Ashraf digiring ke neraka. Summa yunaduna nuli den undang-undang sapa malaikat ana iku ing dalem dia Abu Jalin undang Abu Jal ibnu Hishamin ya ibnu Hifsan. Wayatuna lan nekani sapa malaikat bi kelawan Abu Jal fa jami umangka kumpul ing dalem sanding Abu Jal sapa kuluman setiap wong lam yukmin kang ora beriman sapa men bir rusuli kelawan pira-pira utusan wala misaddiq lan orang beneraken sapa man bihi kelawan rasul wa Abu Jalin utawa Abu Jal mengutama ngarepe man yusakuna halitin giring kabeh sapa manila jahanam marang jahanam. Begitu juga besok Abu Jahal akan dipanggil. Di mana ini Abu Jahal? Maka orang-orang yang tidak beriman kepada Rasul, orang yang tidak membenarkan risalah Rasulullah, ini juga akan bersama Abu Jahal digiring ke neraka jahanam. Summa yunaduna nuli undang-undang sapa malaikat di Walid aina iku ing dalem di Walid bin Mughirati utawi Walid bin Mughirah fayatu namung kan sapa malaikat bi kelawan Walid wa jtami mongko kumpul ing indahu ing dalem sandinge Walid sapa al muhkiruna wong kang menghardik kabeh wong ngenyek kabeh lil fuqara marang wong kang fakir wa Walidun lan utawi Walid kudamuhum iku ing dalem ngarepe muhkirun wa yusakun latin giring sapa muhkirun il nari marang neraka. Begitu juga besok Walid ibnu Mughirah juga akan dipanggil. Walid ibnu Mughirah itu orang yang merendahkan atau seringkali mengejek orang-orang fakir gitu ya. Maka orang-orang yang muhkirun, orang-orang yang menghardik, menghina orang-orang fakir, miskin ini juga akan bersama dengan Walid ibnu Mughirah wa yusakuna dan digiring ke neraka. Summa yunaduna nuli undang-undang sapa malaikat aina iku ing dalem di Imru'ul Qais utai Imru al Qais wa yatuna lan nekani sapa malaikat bi kelawan Imru al Qais musawwadil wajhi kang musawwadal haji haleu apa kang saja musawwidil wajhi kang hitam wajah faiz temu monggo kumpul indaw ing dalam sandinge Imri al Qais apa syuara wong-wong ahli syair
wa mru'ul qais lan utai imru al qais kudamahum ing ngarepe syuara yusakuna den kiring kabeh sapa imru'ul qais lan nari marang neraka kama kala kaya le ngendika sinten Allah Gusti Allah ya mayunat ya manat ing dalem dina ngundang sapa ingsun kula unasin ing setiap menungso bi mamihim kelawan pimpinane nas al ayatan rusno sira ing ayat. Begitu juga siapa? Imro Al-Qais. Imro Al-Qais itu seorang penyair yang menjadi rujukan para penyair Arab. Dia itu mungkin 200 tahun sebelum kenabian Nabi Muhammad ya, tetapi Imro Al-Qais ini dia syair-syairnya itu dalam salah satu riwayat itu banyak yang isinya itu syair yang menggoda wanita gitu ya. Ya semuanya. Maka orang-orang ahli syair yang seperti ini pun nanti besok akan bersama dengan Imro Al-Qais. Ya, ini dalam ayat yaumanat ukula unasim bimahim. Makanya semuanya itu juga akan ada pemimpinnya. Ya, ada yang di depannya, ada yang diikuti. Ya, kayak tadi Fir'aun diikuti oleh Jabarin wal mutakabirun. Nah, kita lanjutkan. Falamma ayanu mongko nalikane kita melihat jelas sapa ahli jannati ahli surga al jannata ing surga ya tuna mongko nekani sapa ahli jannah ila soroi marang ora-ora alwasi kang jembar wa yaron alan weruh sapa ahli jannah fi ing dalem sohra asjaron ing pira-pira wit mutalifatan kang bermacam-macam wa alahalan iku antase asjar atmarun utawi buah-buahan muhtalifatun kang berbeda-beda walau uyunu lan biro-biro mata air albaridatu kang adem kang sejuk tajri kang lumaku apa uyun bainal asyari antarane biro-biro wit wal asyari lan biro-biro bunga almutanawiyati kang warna-warni in kasyafat kang megar apa asyhar wa zilalul asjari lan iyup-iyupane wit in basyatot iku jembar apa zilalul asjar wa yang zilunalan manggon sapa al jannata dilalil asyari ing sak ngisore aup-aupe wit-witan wa yashrabuna lan ngombe sapa ahlul jannah minal uyuni sange pira-pira mata air albaridati kang sejuk fama bak ya mongko ora tetep fi jawfim ing dalem jerone ahli jannah apa hilun dengki wala hisun lan mencela wa hiktun lan dengki wa hasadun lan iri wa kibrun lan sombong wa ujbun lan ujub lan gumedhe wa buhdun lan marah wa adawatun lan permusuhan kuluha utai sekabehane kabeh mau hiktun hasadun kibrun tahruju metu apa kulu habis sebab dalikal mai kelawan sebab mengkono banyu fayasiru mongko dadi apa dhahiruhum dhahire ahlul jannah wa batinum lan batin ahlul jannah khalison iku suci kal fidzati kaya dene perak. Di sini ketika ahli surga, orang-orang yang sudah selamat dari sirat ini kemudian melihat surga, maka mereka itu melihat semacam lapangan yang sangat luas, di mana di situ banyak sekali pohon-pohonan yang berwarna-warni yang sedang berbuah, buahnya juga warna-warni. Kemudian ada mata air di bawahnya yang juga ada pohon-pohonan yang bermacam-macam, pohon-pohon serta bunga-bunga yang berwarna-warni yang sedang mekar dan wadilalul asjar. Ya, jadi kayak kalau pohon itu kan dia kalau lebar itu kan bawahnya jadi sejuk. Ya, ini namanya dilalul asjar. Ini jadi luas sekali. Ya, mereka di situ kemudian minum dari mata air sehingga di dalam diri mereka sudah tidak ada dengki, tidak ada mencela, mengejek orang lain, rasa untuk mengejek ataupun hasud, iri, dengki, sombong, ujub, marah dan juga permusuhan sudah tidak ada. Ya, semuanya keluar sebab minum air tersebut.
fayasiru dhahiruhum wa batinuhum khalisun kal fiddah. Maka pada saat itulah kemudian batin dan dhahir mereka itu suci, ya, tidak ada kotoran hati lagi. Sumayar kabunan ulin numpak sapa alul jannah al buruk aing buruk wa yatunal nekani sapa ahlul jannah ila babil jannati marang pintu surga wis takbilu lan mapak itu menyambut lahum marang ahlul jannah sapa hoyanatul jannati penjaga surga yang syuruna hale sumebar ala ruusi mengatasi sirai khojanatul jannah apa al jawahiru piro jawahir mutiara wal fidzatu lan perak wal lu'lu lan lu'lu inten wa yaquluna lan ngucap sapa khazanatul jannati lahum marang al jannah salamun alaikum tibtum fathuluha khalidin fayadkhuluna mungkin mlebu sapa al jannah teng surga wa yanjiluna lan manggon sapa alul jannah manajilam yang panggonane ahlul jannah. Nah, kemudian setelah itu mereka naik buruk, ya, naik buruk sampai kepada pintu surga. Di pintu surga inilah mereka disambut para penjaga surga, yang dimana penjaga ini dipenuhi dengan ru'usul jawahir, ru'usul ala juruhim jawahir. Jadi perhiasan, banyak perhiasan di kepala mereka, sambil mengucapkan salamun alaikum tibtum fathuluha khalidun. Maka ahli surga akan masuk dan bertempat di surga sampai khalidun atau sampai kekal, ya, ini kekal. Kemudian yatuna nekanihum ing ahli surga sapa al hawari pira-pira bidodari wa biaidim lan iku kelawan tangane hawari kaksun utawi gelas minal lu'lu'i sangking inten wa yakutul lan yakut mamlu'atun kang den kebae minan wa'il asyribati sangking pinter-pinter pira macem-macem minum yasrobuna kang ngombe sapa ahlul jannah min aidim sangking tangan-tangane hawari wa syukurun lan syukur sapa ahlul jannah wa yastaghilun lan ku sibuk sapa ahlul jannah bitanaumi kelawan enak-enak. Hadza utawi iki maknal fal yauma la tudlamu nafsan al ayata. Iku maknane ayat fal yauma la tudlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ya, jadi setelah itu, setelah di surga akan disambut dengan bidadari, ya, di mana bidadari ini membawa gelas dari lu'lu' lan yakut, intan dan mutiara, itu yang dipenuhi dengan berbagai macam minuman. Mereka minum ditemani dengan hawari ini tadi, wa yashkuruna wa yastaghilun. Mereka sangat bersyukur dan juga begitu menikmati, yastahiluna bitanaum. Inilah yang disebut fal yaumalatu dalam makna dari fal yaumalatu dalam nafsun sya'wala tujana illa ma kuntum ta'malun. Inna ashabal jannati yauma fi suhulin fakihun. Inna ashabal jannati sak temene penduduk surga al yauma ing dalem dina iku ahli surga ing dalem dina iku fi suhulin iku ing dalem kesibukan. Mashhuluna tegese den tungkolake kabehan ahli nari sange ahli neraka wa amalan sange perkara hum kang utawi ahlun nar fi iku ing dalem nar minal adabi sangking siksa. Quran dika sapa Ibnu Katsir wa Abu Umar lan Ibnu Umar wa syughlin, kata wa syughlin bisukunin la ghaini kelawan sukune ghain wal bakuna lan utawi ulama kang kere kabeh bidhomiha kelawan domae syughlin wa huma utawi syughlin wa syughlin alughatan itu dua lughat karone wa talafu. Nah, sampai sini. Nah, ini sesungguhnya penghuni surga pada hari itu bersenang-senang dalam kesibukan mereka. Jadi di sini sudah tidak ingat lagi siksa orang-orang neraka yang kemarin lewat, yang sebelumnya lewat
lewat Shiratal Mustaqim. Sudah tidak ingat lagi ya. Ini Ibnu Katsir membacanya fi syughlin wa Abu Umar, dan Abu Umar itu tidak syughlin tapi syughlin. Jadi bacanya inasabal jannatil yawma fi syughlin fakihun. Nah, wa talafu lan beda pendapat sapa mufassirin fi makna syughlin ing dalam makna syughul. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi iftidhatil abkari iku ing dalam buka perawan. Fi dhilalil asjari ing dalam aup-aupe wet ala sututil anhari yang atasnya pinggire pinggire sungai fi jiwaril maliki yang dalam nyandingi raja, maksudnya Allah al-jabari kang maha perkasa. Menurut Ibnu Abbas, syuhulin ini maknanya adalah sibuk dengan bersama dengan bidadari ini ya. Karena tadi kan disambut bidadari. Wa qala lan itu sabana Ibnu Kisam fi ziyarati ba'dihim ing dalam ziarahi sebagian ahlul jannah ba'dun ing sebagian menawi. Menurut Ibnu Kisam yang dimaksud syuhulin sibuk ini sibuk saling mengunjungi antara satu penghuni surga dengan penghuni lainnya. Wakila lan den ucapake fi dhiyafatillahi ing dalem tamune Gusti Allah. Jadi mereka sibuk menjadi tamunya Allah ini tadi. Wakila lan den ucapake andikri ahlil nari saking nyebut ahli neraka. Yakni ngersakaken sinten Gusti Allah ida kana nalikane ana finari ing dalem neraka sapa ahluhum ahli surga wa yaluhum lan keluargane ahli surga wa akribauhum lan kerabate ahli surga ansa mongko nglalekaken sinten Allah Gusti Allah taala zikrahum ing pengilingane ahli jannah ta'ala yahtimuna sehingga ora sedih sapa ora prihatin sapa ahli jannah ayat guru halinut ayat dzikrahum mungkin ala sama dzikrahum ing bidzikrihim sebab mungkin ini ini ya bidzikrihim sebab nuture utawa ilinge ahlul jannah li anal jannata krana satemene surga laisat ora ana sapa apa ahli surga bidalil ghammi iku kelawan daerah prihatin susah wal hamilan prihatin fakihuna iku padha enak-enak kabeh enakimuna tegese enak-enak kabeh wakila lan den ucapake farihuna iku bungah kabeh waqala lan dika sapa dohak yuk jibuna tegese ngumun kabeh sapa ahlul jannah bimaklan perkara hum kang utawi ahlul jannah fi indal lemah waqala lan dika sapa Ibnu Ja'far fakihuna ing lafal fakihuna tidak pakai alif wa huma hale utawi fakihun wa fakihun luhutani itu dua luhat karone dua bahasa karone makna huma utawi maknane fakihun wa fakihun wahidun iku siji kal hadiru kaya dene lafal hadir wal hadarulan hadirulan lafal hadiru. Nah di sini mereka di surga ini di surga ini yang dimaksud syuhlin itu menurut salah satu tafsir itu mereka lupa ya lupa dari mengingat keluarga yang ada di surga di neraka. Jadi mereka sebenarnya ingat tetapi pada saat itu mereka akan dilupakan oleh Allah dengan kerabat-kerabat yang ada di neraka. Karena apa? Karena surga itu bukan tempatnya prihatin, bukan tempatnya sedih. Makanya mereka akan naimun fakihun. Ya, dia akan menikmati apa yang telah diberikan oleh Allah di surga tersebut. Lah ini fakihun itu juga maknanya farihun. Ada yang mengatakan maknanya itu bergembira. Di sini kalau menurut Al-Dhuhak itu fakihun itu bukan bergembira tetapi takjub dengan apa yang mereka alami di surga tersebut. Nah di dalam ayat ini
di dalam in ashabal jannati liyawma fi syughulin fakihun, ini ada dua bacaan juga dalam fakihunnya. Kalau tadi syughlin itu ada yang baca syughulin, ada yang syughlin, fakihun juga ada. Ada yang baca fakihun, ada yang fakihun, ada yang fakihun. Jadi tidak pakai alif. Ini semuanya hanyalah perbedaan luhut saja, perbedaan dialek saja. Ya, maknanya sama ya, maknanya sama. Ya, seperti al-hadiru wal hadiru. Ini mungkin yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga apa yang kita pelajari hari ini memberikan inspirasi kepada kita untuk istiqomah menjalani salah satu atau banyak amalan-amalan yang sering kita lakukan, sehingga apa? Sehingga kita nanti berhak mendapatkan salah satu tenda, salah satu salah satu kesempatan untuk di bawah bendera. Kalau orang sholat, yang senang sholat ya sholat, benderanya orang puasa ya senang puasa. Syukur-syukur kita banyak punya amal yang sehingga kita bisa memilih di antara amal-amal tersebut, sehingga kita juga bisa memilih mana kita akan mengikuti masuk surganya lewat mana ya. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Mari kita akhiri dengan baca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.